Caillot, et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Identity. Alors cette fois je vais rejouer les deux survivants de la dernière fois, parce que j'ai envie de les rejouer. Et puis j'ai des quêtes à faire, je dois terminer leur déduction à 100%. Et surtout du coup dans la dernière vidéo, il n'y avait pas de son, il y avait que le jeu du son, oui. Oui, c'est un jeu de son après. Le son du jeu, donc bon. Même si je pense que vous connaissez à peu près tous les pouvoirs des deux nouveaux survivants, parce que ça fait déjà longtemps qu'ils sont sortis, 3 semaines je crois, si je ne m'abuse. Mais bon, du coup, on commence avec Emile. Emile qui du coup a un grappin. Et c'est simple, vous visez un endroit, vous appuyez sur le grappin. Et si le symbole est blanc, vous allez juste être attiré là-bas, vers le mur. Si c'est orange, vous passez au-dessus, c'est tout. Ça, c'est compliqué à comprendre. Non, pas de la danse. Quel est le hunter? C'est une bonne chose. Oh non, pas un bonbon, pas un bonbon. Tiens, toute la partie. Machine. Elle m'a perturbé en passant de côté de moi, je suis outré. Je suis outré. Bon, c'est l'autre patient qui se fait. Bon, j'ai envie de dire, si les deux autres peuvent mourir et pas moi, ça m'arrange. Peut-être que moi je meurs et les deux s'échappent. Si jamais elle a sa quête.
bah oui. Comment tu décides que c'est bon aussi? Même pas une touche. Ah oui, la casse. Ah bah non, pas la casse. Ah si, bah, on a la casse aussi, il est à la... Non, on sait jamais, non, ça peut être ça. Ouais, c'est déjà arrivé. Ah oui, mais si le hunter n'a pas de malnutrition alimentaire, évidemment, ça va être... Tout le temps, rien. Chez lui. Combien elle était de la porte parce que... Oh. Ah. Et il a pas d'étention en plus, hein. Si? Je sais pas, je vois pas ses yeux. Est-ce que j'aurais dû partir? Je sais pas, hein. Qu'est-ce qu'il y a à faire? Ah bah oui, il a pu couper comme ça. Évidemment. Ah ou alors c'est parce qu'il est parti à l'autre part. Allez, salut. Ouais. Bon, moi je me suis échappé. Est-ce que notre petite amie la danseuse va s'échapper? Oh, il y a le don, il y a le... Oh, magnifique. Oh, bah bien fait, monsieur Bonbon, ça t'apprendra. Oh, bah génial, ça, dis donc. On refait une échappée. Enfin, on refait une échappée. Une échappée tout court.
Oh bah je suis content, tiens. Je pensais que... Bon, je ne sais pas sauver avec un bonbon, mais... Rip le patient. Qui aura quand même réussi à survivre. Hein. Après, je sais pas pourquoi le bonbon a décidé d'aller toucher la danseuse quand il pouvait mettre le patient sur la chaise. En tout cas, allez,